Ka Thomas Jones Synod College Jowai ynne ka sngi da pynman ko ya ka yalang wow sñiaw burom ya ka sorkar wa da yoh yarap kani ka thaw sikai kam ka People's College. Heiwa u Myntri ka chnat puræ puthi ka jylla u Rakkam A Sangma da wan u kam u kongsan, hei emlang u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla kam u symbud kongsan. Ha kani ka sngi da emlang leh u e buit ka sorkar jylla u H M Shangpliang, u DC ka West Jaintia Hills u B S Sohliya wa kiwi, heiwa u Meshak Shylla u man u chairman ka governing body ka college da pynlai u ya ka yalang. Ka principal ka college ka Dr. I Dkhar da e khublei ko ya ka sorkar kawa da yarap ya ka college kam ka People's College. Wei da khana ko ya ka parom wa lai luti kani ka thaw puræ ya kawa da sdang nadooh u snem ka 1997 lyngba ka KJP Synod. Katkam wa man katni, ha kani ka thaw puræ em 110 ngut kiwa kreh, nadooh kiwa sikai hadooh kiwi tawan. Katwa ki khynnah wan em ki 997 ngut, wei katni em ko le stream, ka Arts, ka Science wa ka Commerce. U Wailadmiki Shylla da sñiawkmen u wa da ye u poi ha ka thong heiyatoh wa i kreh neibynta ka college wa da tipmit ya ka kam ka People's College. Da ong u wa ka sorkar da yarap ko chiboon ki college hapoh Ri-loom Jaintia, nadooh ka Nongtalang College, ka Changpung College wa kiwi. Chooh chooh da kynmoo u leh wa heipor wan kiwa sikai ka college wow pan yarap na ka sorkar, heiwa da sñiaw dooh mynsiem u neibhah wa da boon wa yarap ka sorkar, tangwa manda lai chem ya u Myntri Rangbah wa kiwi ki myntri, da ye u pynman sakhiat iwa da angnud kani ka thaw puræ, deiwa pynrap wa kani ka sorkar da pyndep ko iwa kular ko. Da yooluti u leh wa ka poisa wa 2 klur tam wow e ka sorkar man u snem ya ka college, daw myntoi bha ka college wa ki khynnah yong ka. Neiliang u Rakkam A Sangma da ong u wa ini i kaam da man i iwa jop toh neidaw wa bud dien u MLA ka Jowai. Da ong u wa ha ki 5 snem wa da lai ka sorkar da pdiang ka wow yarap hadooh 21 tylli ki college ha kylleiñ ka jylla hapoh i yakhmat u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma. Chooh chooh da ong u wa emkaam em burom ya ki chakri wa da wanrah ki missionary chapoh ka ri, khamtam ha thaiñ mihsngi ka ri, khamtam wa da wanrah ki ya ka gospel, i chait i khiah wa i puræ puthi. Heijooh i por da kynmoo u ya u Late P A Sangma u wa man u wa da paw khmat bha na kani ka thaiñ mihsngi, heipor wa klam u ha Parliament, heiwa da yaroh u ya ki thaw Khristan neibhah wa da wanrah ki chiboon i kylla ha ki bru. Ha kani ka sngi da e leh ya ka chithi People's College Grant in Aid na ka sorkar cha ki 24 ngut kiwa sikai kani ka college, ka wow pynemkaam neibynta u su tulop. Kiwi kiwa da klam kynthup ki ya u H M Shangpliang, u Rev C L Laloo, wa man u moderator ka KJP Synod Mihngi, u W H Lamin, Vice Principal ka college wa kiwi. Da pynphooh ya kani ka sngi da i chad i rwai wa kiwi, wei da pynkrup burom leh ya kiwa sikai kiwa yoh ya i kyrdan PhD. In History, Srimati Larimi, Srimati Peniel C. War, Lecturer in Philosophy. G. Lyngdoh, he was not here, he absent today. He's our ex. That's all, sir, we have. From the Department of Science, from the science stream, sorry, from the science stream. And we also have teachers from the arts stream who